Nyén yang ngelah tulungin ngelem. Aduh, adi mara teka timpalé orang ngedolong. Sorry. Jelek saja nih keneh nih. Oh, adi orang ngedolong. Adi orang dolong naki. Oh, sing dadi kéto. Kéné gobané, kéné jegégné sing dolong. Sing dolong. Apa, dolong apa? Orang, ah. Men apa? Angsa. Eh, patuh dolong. Kéngkén. Halo, Gék. Halo. Selamat malam. Wih, mara teka timpalé sing dadi nyajadin no. Artinya sesama manusia harus saling menghargai. Sing bangun nyajadin kéto, nyana mau nyajadin galakiné nyanda mémék. Oh, mémék, opa. Oh, mémék galakiné nyanda no. Oh, oh. Kanggoang terlambat. Kok bisa terlambat? Oh, wih, ban peteng-peteng. Ke Tabanan. Wih, jogati gumi Tabanané. Eh, takut dina. Kenapa? Mémék takut yang ngelapanak tuh apa sih paling jegég. Oh, kenapa? Takut dina ada nak yulé ya, nano. Eh, kéné goban nyainé. Tuh di bundaran lampu merah Kediriné tuh jang nyai maketelon serak nuduk. Wih, kayak doang. Wah, jegég. Ini paling jegég lu. Oh. Di Buleleng nih paling jegég. Sengken Buleleng yang paling jegég. Di Buleleng. Oh. Nyai paling jegég. Oh, yang paling jegég. Eh, Buleleng bagian barat nyai paling jegég. Maksudnya, maksudnya? Pulaki. Adi pulaki orang sing bojog deh. Eh, nyang orang bojog. Oh, sing bojog. Sing, lu sing bojog. Mana apa tuh? Monyet. Wah. Eh, patuh lenga. Eh, nyana koran ya mémék poloné. Eh, adi ajum. Ci sing ngelah mémék. Oh, itu boi. Angkat bangga mai ke Tabanan. Oh, men terus kéngkén. Biasanya nak kundéna belajar. Apalagi jani hari Minggu. Bemane ada ulangan. Ulangan mati-matian. Murid nih. Nu murid dia. Oh, murid SMP apa SMA? SMP. Wah. Iya, di SMA. Eh, SMA. Oh, itu apa maksudnya, oh? S. S. M. M. A. A. SMA. SMP. Wah. Eh, dia main. Nyangkut bungutnya lebih lempeng. Dia SMA. Oh, SMA yang, oh. Kelas kuda, Gék? Mara kelas 2. Oh, kelas 2. Eh, sama kelas 2 SMA biasanya umurnya 17 tahun. Oh, 17. Ada 17 tahun umurnya? Oh, ada 17, oh. Pas, pas. Nah, lebih, Dik. Lebih, ada ben sekitar 1 tahun. Adi 1 tahun. Wih. Eh, sing ada 1 tahun. Ben 40. Wih, ada, adi ada murid wayah dia punya dingin. Eh, Gék. Oh. Kelas 2 SMA. Oh, kelas 2 SMA. Oh. Eh, melajah dén, pepes man ranking. Oh. Eh, ranking 1, 2, 3. 26. Wah. Ranking 26. Oh, oh. Eh, pendekina aja cenik-cenik gitu. Adi ada ranking 26, ranking 26. Oh, oh. Udah muridé. Muridé, jadwal 5. Oh. Aduh, di lempang banget. Adi ada ranking ngebon menang. Eh, ama sing percaya dadi tes. Eh, makejang pelajaran yang man 9, oh. Wih. Eh, matematika 9. Hah? Bahasa Inggris 9. Eh, sing kéto maksudné. Men? Makejang man 9, bahasa Indonesia 3, matematika 3, bahasa Inggris 3, gabungan ke 9. Wéh. Ini muridé pantes berengké 26. Oh, bener, bener, bener. Anak mémék ngajain, no. Oh, tes apa, ah? Ah, tes. Oh. Dadi tes dadi, oh. Matematika. Matematika dadi, bahasa Indonesia dadi, oh. Oh, nah. Matematika lu nah. Ah, nah. Oh, matematika. Oh. Pang tawang. Matematika. Oh. Nah, dadi, oh. Itu perkalian. Oh, perkalian tiga kayak nah. Perkalian tiga. Oh. Oh, nah. Coba nah. Oh. Tiga kali satu sama dengan, oh, baluh gitu. Perkalian tiga tuh. Oh. Wih, adi ané kéto-kéto takonanga. Halo, halo. Kan matematika tuh. Matematika. Perkalian. Oh, bener bakal nyawa. Adi gedé. Adi kéto-kéto takonanga. Oh, maksudnya tiga kali satu. Lén cak penjumlahan. Oh, lén bener bakat, Ban. Tiga kali satu. Bakat, Ban. Matematika tuh. Oh. Lén cak penjumlahan, lén. Oh, lén. Bahasa Inggris, lén. Lén. Adi gedé. Ané kéto takonanga. Bener, nyai bakat, Ban. Sing bakat. Aduh, mara ada nak ngorain. Ah. Tiga kali satu jawabannya tiga. Ah, tiga kali satu, tiga. Ini goblok baju barat tuh ngorain. Ah, benar. Tuh, ngorain, oh. Tiga kali satu, tiga. Malén tiga kali dua? Tiga kali dua, enam. Wih. Oh. Tiga kali tiga? Tiga kali tiga, sembilan. Tiga kali empat? Tiga kali empat, 15.000. Wih, wih, gedé kéné. Adi 15.000 aja, Man. Lebih, lebih, lebih. Adi lebih. Tiga kali empat, 12, nongol 15.000. Bener apa 15.000? Adi bener, bener. Kéné pengenati sing tan masuk muridé, nyi sing tan mafoto. Maksudnya? Coba nyi ke tukang fotoné. Orain tukang fotoné, "Pak, tiga kali empat," orain apa 15.000. Wah. Bangun nyi foto lah lima. Adi lenga-lenga di polo. Mbok dé pengedes, mbok dé pengedes, sakit. Oh. Matematika ngelengehin. Oh. Jadi bahasa Indonesia. Oh, bahasa Indonesia. Nah, tadi bahasa Indonesia, oh. Soal cerita. Oh, cerita. Kéngkén tuh. Mbok punya seekor gajah. Ada gajah. Dan punya satu buah kulkas. Ada kulkas. Oh. Bagaimana caranya memasukkan gajah ke dalam kulkas? Wih, kéngkén. Adi lengeh kéto pertanyaanné. Nyén ngorang lengeh. Gajah celepang di kulkasé kelat. Oh, kéngkén. Ija ngidang nyelepang gajah lengeh. Ngidang. Oh, ngidang. Heeh. Tek-tek gajahé. Nasan idup. Oh, kéngkénang carané. Buka malu kulkasé. Oh. Celepang gajahé. Oh. Wih, ada aluh-aluh kéto. Ada aluh masih main pertanyaan. Amun gajahé gedé, kulkasé gedénang, Din. Orain aja. Hah? Amun kéto model pertanyaannya yang sambil opname bakat banget pertanyaan. Maksudnya? Yang ngelah jerapah. Oh. Yang ngelah kulkas. Kéngkénang carané nyelepang jerapah ke kulkasé. Halo. Petuni orain aja. Orain tuni. Kéngkén. Carané. Buka malu kulkasé, celepang jerapah. Pelih. Kita belum biar ngamah lempung. Tawang, carané. Buka kulkasé, pesuang gajahé mara celepang jerapahé. Numi si jerapah, numi si gajah. Kaya di semoran nyilih kulkas mboké. Sorry, sorry, sorry. Adi aluh-aluh deh, nyilih kulkas lo. Adi aluh-aluh kéto ngaé pertanyaan. Apa, apa? Amen kéto model pertanyaanné, oh, sambilang ngaritang sampi ngidang. Jani banget pertanyaan. Ah, kéngkén. Jani ada kekua. Ada punyan apel tegeh. Tegeh gati punyan apelé. Jani kekuané kan nénép. Ada kekua jak jerapah. Encén maluan makatang buah apelé, kekua apa jerapah? Badah. Jerapah. Apa lengeh gati nih? Pelih jawabané jerapah. Kenapa pelih? Kekua kan nénép. Oh. Jerapah kan tegeh. Ané maluan makatang i kekua. Adi. Adi. Men jerapah nu di tengah kulkasé. Adi sing moran ini jerapah. Makané pemediké ngamah lempung. Sengsengan, jujugan, Ida Pungupé Pati, no. Maluan dadi ngéné, betlepung di tangkul ajang gadé. Léjot, léjot, koné jemak suba mati, koné jemak suba mati, cicing beré kruak-kruik, Baluan tetek bengek kucit Kediri citné mentul. Eh, dokter hewan nih. Mai, Dok. Rai, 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 rai. Nah, mai, Dok, inculé, Dok, pesu. Adi tawangan ada rai dini kéngkén. Ih, oh, nak dokter hewan. Eh, tuah jauh bungut nyainé Gusti Patih né, Gusti Patih. Oh, Gusti Patih teko. Oh, kéné ama ngiring Gusti Patih, kéné carané ngomong. Kéngkén. Ayo nawang, nawang titiang Gusti Patih durus, durus keblesang ibané. Wah. Ayo. Inggih titiang Gusti Patih. Oh, oh. Susan. Ya, Pak. Dabdabang, dabdabang gelah lakar pesu yani. Oh, inggih, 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 Gusti Patih. Apang macihna dini kewibawaan jagaté. Oh, oh. Dabdabang, dabdabang. Medal angkan Palungguh Gusti, titiang sampun saraga nyanggra ring jabayan. Ana kidung raksa wengi. Gusti Patih. Adi, adi kedék, Nyai. Men cai ngejengit. Wah. Wéh. Aduh, aduh. Adi Gusti Patih cai-cai. Ih, sorry, Gusti Patih, sorry. Langgana, Nyai. Sing dadi macai-macai kéto ngajak anak tua nawang. No. Sing nawang nyainé di Tabanané gumi nu manggeh sor singgih paribasita basané dini. Griya, jero, puri nu manggeh dini, sing cara nyai di Buleleng asah guminé. Anak agung masih cayang. Oh. Galakina deh, Gusti Patih. Niki Gusti Patih. Melang bané, melang bané melajah, Nyai. Sorry, sorry, Gusti Patih, sorry, sorry. Eh, Gusti Patih mara teka sekitar dogén. Ah, sing dadi. Sing dadi kasar kéto. Adi kasar gati niki Gusti Patih. Lempak poloné. Ah, lempak. Eh, Gusti Patih apa nggak marah-marah? Ajum, ajum, Gusti Patih. Oh, ajum. Ajum. Oh, misi ngajum. Heeh. Ajum. Galak, Gusti Patih. Gending nganggon ngajum. Oh, nganggon gending. Mau magending iluh narta. Oh, yang narta. Wih, nan. Nah, nah. Eh, napa mana ajaina ya mémék tuh. Ajaina narta ya. Ah, jadi bangun deh. Oh, oh. Narta magenep, sakancan pupuh tuh deh. Nah. Nak mémék ngajain no. Nah. Ibi mana sih ajaina ya mémék? Eh, nu idup mémén nyainé ah. Engké Gusti Patih. Gelah bang nyilih, mai. Wih, adi naké nyilih kang engkén Gusti Patih. Kar potrék. Oh, potrék. Oh. Artinya ada apa terkenal? Kar kanggon mérék kerupuk sila sawi. Aduh, Gusti Patih jahat. Eh, ajum, Pak. Ajum, mati nyai ngelah mémé. Kéngké sing gobab mémén nyainé nah. Aduh, aduh. Nah. Nah, yang narta. Pang sing pocol ranking 26. Nah. Napa man si ajaina? Mémék ngajain Gusti Patih. Betul, Den. Adi nempaget to nasi. Angkalange sama lange. Bela. Titiang ajum Gusti Patih. Seret. Seret. Op, op, op. Adi op. Bos bujuh bungut nyainé. Eh, badah. Melang nyai ngaba bungut mapelitan kanti to cunguh nyainé teka pitu. Eh, Gusti Patih. Offside, ah, nyai. Eh, ternyata Gusti Patih lengeh masih. Wah. Ada orang lengeh Gusti Patih. Iya, Gusti Patih. Maksudnya? Di dalam menyanyi ada tata tertibnya. Oh. Misi tata tertib, misi magending. Ih, yén magending ampunang memperdulikan penampilan mulut. Maksudnya, maksudnya? Yén ada vokal A harus ngang. Harus ngang. Oh, to jajar pagehné semua. Nggih, kénten. Yén wénten vokal I harus ngejengit. Ngejengit. Oh, ngejengit. Yén vokal U harus ujuh. Ujuh. Coba Gusti Patih ngorang A. A. Oh, kanggang bunguté. Nyai Windu masih bangat bungut, bangat bungut, Nyai. Eh, maksudnya itu apa? Ané jegég, ané jegég. Oh, jegég. Ané sedang-sedang. Oh. Jegég tapi luung gitu. Ané biasa, normal, no. Oh, inggih, inggih. Sedang-sedang. Nak Tabanan daerah seni. Oh. Nah. Pesantiané luar biasa dini. Nah. Makanya sing dadi macam-macam magending. Nah. Harus yang baik-baik. Yén pidan Nyai lakar magending. Lempak tuh poloné. Eh, nangkin Gusti Patih. Duh, datan pasiré. Hebat, hebat, hebat. Nadyan sasring akasa ring guna widya wicaksana. Wih, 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 wih. Dueg, Nyai, pinjem tiang sosis, Nyai. Hebat, hebat. Nggih, nggih, Gusti Patih. Oh, amen luung maan sosis. Maan sosis. Wih, nah, eh, pang taén ar sosis Tabanan. Sosis Buléléng nak cenik-cenik. Sosis Tabanan kayak gini. Gedé-gedé orang. Oh, eh, yang narte jani. Nah. Coba, yang coba. Narte Gusti Patih nggih. Nah. Nak bo mana aja ini ya mémé. Mana ibi man si aja ini. Eh, pakang méménya ini kabenan sih. Yang narte jani. Nah, narte, nah. Ada bisi kedék itu. Aduh. Artiné pang mawibawa Gusti Patih. Oh, pang nasak. Oh, pang lebih nasak. Oh. Oh, cocok, cocok. Jangan kedék Gusti Patih. Inggih. Lah, apa kurang kok? Oh. Ada yang saja nih bisa. Kalau mémé ngorain, mémé ngorain. Aduh, sapen Gusti Patih. Nih, nih, Bang, nih. Ya, ya, masanin Gusti Patih. Eh, sapen, sapen, lah, lah, yang masanin tuh pang melah. Yang masanin Gusti Patih. Wih. Patut pisan nika Gusti Patih. Angob titiang ring kawibawan Gusti Patih. Cocok, cocok. Yéning inargamayang titiang, nah. Gusti Patih satmaka i Garuda, Gusti Patih. Wih. Wih. Kéngkén Garudané. Garuda berbadan tegap. Benar. Makeber ring ambara. Oh, oh. Wih, kampid lumah. Panyingakan ageng. Cocok. Bungut linggah. Eh, duék. Ngapa? Bungut nényén. Sorry, Gusti Patih. Maksud titiangé bungut Garudané ten bungut Gustiné. Eh. Ngapa, ngapa? Milu masih. Eh. Eh, eh. Ah. Ngiring Gusti Patih. Kenapa, kenapa? Apa buin di jagat Kediri? Ngéngkén adi bungut-bungut. Yé, amo ngiring Gusti Patih, ada alusné bungut. Ada alusné. Apa alusné bungut? Sing dadi bungut-bungut. Oh. Nggih, Gusti Patih, nggih. Sing dadi langgana. Langgana iluh. Aiwa ta kita cumacad ring sesamanya. Oh, oh. Agawé sukaning lén tan madoh agawé sukaning awak. Oh. Itu loh. Iya. Kéké bener. Sapin lah tuh deh. Aduh. Adi sapin. Eh, amo ngiring Gusti Patih sing dadi bungut-bungut. Ada alusné. Ada alusné bungut. Apa alusné bungut? Bungut alusné penyablokan. Woi. Aduh, aduh, ini, Ci. Nyai kan bin ngomong banget bungut gitu, Nyai. Oh, oh. Tuh di tas-tasan itu kegantung tasnya. Pang melingsir, Nyai, itu 24 jam tasnya. Nah, nah, banget bungut. Sorry, sorry, Gusti Patih. Jangan naik Gusti Patih kasar-kasar sama perempuan. Oh, oh. Nggak boleh kasar sama perempuan. Oh? Dalam kitab Aswamedayanya di kisah Mahabharata, Krishna berkata. Wih, wih. Eh, Krishna kusirné Rejuna tuh. Wih, ada orang kusir anaknya. Mah? Eh, Pak, di Krishna tuh. Men, men. Eh, Krishna dipayangi masuk lengah. Woi. Itu apa ini? Eh, Krishna berkata, Pak. Eh. Oh? Kéngkén Krishna berkata. Krishna berkata, "Yadnya sekecil apapun, tanpa adanya seorang wanita tidak akan berjalan dengan sempurna. Jadi cintai dan sayangilah wanita." Woi. Sayangi, Pak, tak boleh. Sayangi wanita. Eh. Kenapa? Gitu masih. Kenapa? Kalau wanita tanpa laki-laki bagaikan sayur tanpa garam. Wih, maksudnya Gusti Patih? Karena kalau tidak ada laki-laki, oh, wanita itu tidak ada yang melindungi. Maksudné? Maksudné? Sing ngidang ngejuk lindung. Adi sing ngidang ngejuk lindung, bapaké yang bahaya. Adi bahaya. Sama sing ada nak lo. Hah? Lindung bapaké sing ada né ngejuk. Lindung né nyén? Bapaké. Ané kén? Itu. Deh, coba usudin. Aduh, Gusti Patih, sing dadi kéto di depan umum. Jang, masné. Aget digalangin. Ah, maksudnya? Yén batas redupan bin abedik. Oh. Pengen. Kepeling sagangnya. Malah dayanin. Oh. Ternyata Gusti Patih ames masih. Wah. Ngiring Gusti Patih ngorang ames. Mon. Amo Gusti Patih sing ames. Mon apa? Buang. Patuh tuh lengeh. Wih, nah, nah. Tuh tingalin tuh semetoné. Banyak. Oh. Ramé pada untuk memeriahkan hari ulang tahun Tabanan yang ke-524. Oh, dengan diadakannya pesta rakyat dengan bertemakan Tabanan Fiesta, Roadshow ke-10 kecamatan. Semoga dengan diadakannya acara ini, Tabanan menjadi lebih indah, lebih serasi, dan menjadi tolak ukurnya nanti di Bali pada umumnya untuk kreativitas. Oh. Gelah anak pang sing bes makelo nak ngajak panak gelah. Oh, gelah, gelah panak, kaukin malu panak gelah. Oh, Gusti Patih lah panak. Oh, wah, di gelah panak. Adi milu nyai ngomong lah. Gusti Patih adi manakan ora. Nah, nah, madué oké kéto lengeh. Tiang ngaturin. Kaukin, kaukin. Ya liu ngaturang aja. Yén panakné Gusti Patih pesu. Bah. Adi alus saja. Kéngkén deh, kéngkén deh. Kok tutang. Kéngkén. Inggih nawegang titiang Gusti Ayu. Inggih nawegang titiang Gusti Ayu. Medal anggan Palungguh Gusti. Medal anggan Palungguh Gusti. Maka duaning titiang sampun sayaga nyanggra ring jabayan ngiring ajin Palungguh Gusti taler mbok adin titiang sareng sami titiang sampun usan mareresik rarisang medal Gusti Ayu. Adi mendek nih. Kadong nu idup ibané mau ngomong. Inggih nawegang titiang Gusti Ayu. Medal anggan Palungguh Gusti titiang sampun sayaga nyanggra ring jabayan. Adi kedék nyi, komplit bungut cangé. Wih, wih, wih. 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 Wih.